Dobar dan! Zdravo svima za početak. Današnja tema klipa je mrtvo more. Šta je zapravo mrtvo more? Pa pazi sad, mrtvo more to je kao neka, razumeš me, mislim šta hoću da ti kažem, ono kao znaš. Zapravo mrtvo more je jedna priča koju je napisao Radoje Domanović. Radi se u osnovnoj školi i jedna od mojih omiljenih dela. Jer zapravo prezentuje ono što se dešava svaki dan u Srbiji. Primjer je vlogovanje, odnosno blogovanje ili kako god vi to želite da nazovete. Šta je zapravo vlogovanje ili blogovanje? Pa pazi, vlogovanje to ti je kao, znaš, to je zapravo izbacivanje klipova u nekom određenom periodu na YouTube gdje ti pričaš sve što želiš da kažeš ili pričaš o svakodnevnom životu ili imaš temu ili imaš jednostavno nešto o čemu želiš da pričaš ili što želiš da podeliš i onda to podeliš sa cijelim YouTube-om. Dobar fazon su subscriberi koji jednostavno gore pritisnu subscribe. Oni su obavešteni svaki put kada ti nešto novo izbaciš i na taj način imaju osiguran broj pregleda. Ako danas recimo izbaciš klip, večeras ili možda čak i sutra imati oko 1.000.000 pregleda, čak i više, ako se to raširi naravno, jer svaki od tih 1.000.000 može raširi 2 linka i to je već 3 miliona ili 2 miliona, ne znam. Ne treba hejtovati ljude koji rade vlogovanje pored Gastuza. Ovim putem ću pozdraviti mlađanoga Gastuza koji mi je, kao što je obećao, dao matru na poklon nakon onog klipa koji sam radio. Evo ga gore. Ispao je tu fer i korektan što se toga tiče, zahvaljujem mu se još jednom. Također još neki ljudi koji rade vlogove periodično su recimo Ray William Johnson, Niga Higa, pazi ja ga tako zovem, i Gastuz. Sad se vi pitate, ako sam ja toliki hejter, zašto recimo Ray William Johnson ne kaže Gastuzu da on njega kopira? Zašto bi Ray William Johnson rekao Gastuzu da bilo koga kopira tu? Kao što je brat Čec, koji je također bio vloger, rekao u jednom svom klipu. To bi isto bilo kao kad bi Ronaldinho rekao nekom manje poznatom fudbaleru, brate, ti me kopiraš, ono, šutiraš isto loptu kao ja, razumeš? To nema smisla. To je upravo taj koncept mrtvog mora koji se svaki dan dešava u Srbiji. Znači, bilo ko proba da uradi nešto i da se po tome razlikuje od ostalih, on zapravo biva ispljuvan do samog kraja i tako to. Takav je slučaj evo i sa vlogerima, takav je slučaj bio i sa čovekom iz mrtvog mora, iz te pripovetke, odnosno priče. Prvo je dolazio jedan čovjek slikar u taj jedan grad i želeo da se dokaže kao slikar, pa je izbacivao neke izložbe. Pa si ljudi su to dočekali sa negodovanjem jer neki slikar to kao ne postoji kod nas. I tako ta sranja, pa je recimo dolazio pesnik, počeo piše pesme i naravno njega su prozivali jer toga nije bilo u tom gradu. Poenta današnjeg klipa, jer ne vjerujem da će bilo ko skonta šta je poenta ovog klipa, jer ja pričam već 15-40 minuta i 445 sekundi, je da zapravo ne treba hejtovati nikoga ako proba da uradi nešto novo. Zato veliki pozdrav za Vistu, veliki pozdrav za Reja, za Nigu Higu, za Gastuza i za sve ostale vlogere. Ja svima preporučujem da probaju nešto što ih najviše ispunjava. Evo na primjer, ja pišem pesme i volim to da izbacim na YouTube, da ljudi mogu da čuju to što ja radim. Da mogu da jednostavno vidim koliko će to biti slušano, kakve ću komentare dobiti, šta treba popraviti. Vjerojatno neko preko puta ko me gleda sa prozora smatra da nisam normalan jer pričam u kameru sam sa sobom, vodim razgovore, ali brate, to je to. Imao sam želju da izbacim ovo iz sebe. Nadam se da ste shvatili šta je poenta i nadam se da nećete više disovati ljude koji jednostavno pokušavaju da budu oni. Nije baš ne podržavam kopiranje neko ili tako nešto, ali ovo nije kopiranje. Ali također ne volim kada čovjek koji jednom već izbacio klip, uradi nešto, uradi neku foru, a posle 2-3 dana i taj fazon se pojavi u nekom drugom klipu nekog drugog vlogera. Samo to me nervira, inače snimanje klipova nije kopiranje samo po sebi. Ja se nadam da ste shvatili poentu. Ja sam Nemanja, nadam se da ste shvatili nešto iz ovoga, pozdrav od mene.